Cjapitul 9. Jo o crôt che lui al profitàs, par scjampâ vie, di une migrazion di ucei salvadis. Inte buinore de partence, al metè ben in ordin lis robis su la sô stele. Al netà ben il cjamin dai siei vulcans, stant che al paronave su doi vulcans in ativitât. Al jere un grum comut par fâ scjaldâ la gulizion de buinore. Al veve ancje un vulcan studât, ma come che lui al diseve, no si sa mai. E cussì al netà ancje chel studât. Se i cjamins a son libars, a brusin a planc, in mût regolâr e cence rutâ. Lis butadis di lave a son tant che i sclops intai cjaminets. Al è clâr che su la nestre tiere no sin masse piçui par podê netâ la nape dai nestris vulcans, e al è par chest che nus fasin tancj dams. Il piçul princip al gjavà malcontent ancje lis ultimis pividis dai baobab. Al crodeve di no tornâ mai plui. Ma ducj chei lavôrs, no solits, i someavin in chê matinade une vore dolçs. Cjapitul